Bon bini den nos segmento special pa abo. Awe nos ta ban comparti cu bo un receta paso hopi di nos ta wak nos peso, nos ta wak kico nos ta come, anto pa esey hopi be bo tin gana tog di bo sa un cos di boca dushi, un puding. Awe nos ta ban comparti cu bo un puding masha masha saludabel mes. Anto e puding aki ta hiba e siguiente ingredientenan. Nos tin mester di dos cuchara di chia, mescos tambe Griekse yoghurt, cu ta Greek yoghurt, cu ta e yoghurt di mas salu. Rasenchi, den e caso aki nos a usa rasenchi blancu, anto almond corta chiki chiki. Anto, ku e mango. E mango ta e base tambe di nos pudin di awe. Anto, bo por trah'é ku diferente fruta. Bo por trah'é ku strawberry, por ehèmpel, ku bo ta mira den pantaya tambe. Bo por trah'é ku kiwi. Bo por trah'é ku e fruta ku abo ta gusta. Anto, e ta masha dushi mes. Anto nos ta bai duna bo awor tur e propiedatnan, tur e benefisionan di chia. E simia di chia ta hopi riku na fibra, omega tres, proteina, vitamina i mineral. E ta hopi bon pasobra e ta kontribuí na salú di nos kurason, salú di nos selebre. Ademas, e tin kalsio, fòsfòr, magnesium i e ta fortalesé nos wesunan. E ta un antioksidante ku ta yuda neutralisá radikalnan liber i protehá e sélulanan masha masha bon mes. E proteina ku e tin ta aportá na tur tur e aminoásidonan esensial ku ta kombertí den un bon fuente di proteina vegetal. Su vitaminanan ke tin ta grupo B, ke men e tin vitamina un, B un, B dos, B tres, vitamina A, C i E i mineral kalsio, fòsfòr, manera nos a bisa bo tambe. E ta hopi bon pa bo salú digestivo. Chia ta promové e sistema digestivo i e ta yuda ora ku bo no por bai af bon, masha bon mes e ta. Anto su ásido graso ku ta e omega tres ta hopi bon pa redusí kolesteròl, LDL, trigliseride i e ta mehorá e salú di kurason i e ta hopi bon pa sirkulashon di sanker. Chia ta fortalesé nos wesunan pasobra e tin hopi kalsio, fòsfòr i magnesium i mineralnan esensial ku nos ta usa sigur pa nos wesunan. Anto, hopi bon pa selebre tambe. E ta yuda hopi bon pa mantené bo sistema nervioso salú. Esakinan pues ta propiedatnan di chia. I awor nos ta ban mustra bo kon nos ta ban Corta nos mango, nos tin cu casca un mango, nos a scoge, nos a test di ese mango pa wak si e ta basta hechu, anto esey ta e caso, wak su color bunita paden. Enton nos mester di un par di bloki di e mango aki, ke men nos tin cu corta e mango na bloki pa asina nos por decora aki ratu riba e pudin. Anto ku ora ku chia mester para un tiki, e men asina nos ta ban hasié pa bo mira kon dushi e postre aki ta bai keda. A base di chia, mango i yoghurt. Nos mester di un par di bloki di e mango aki manera nos a bisa bo. Nos a skohe un mango hopi bon hechu pa ke kolo. E ta hopi zoet, so nos a teste kaba. Nos ta un mango lover den e kaso aki. E ta sufisiente. Anto, awor aki nos ta kòrta e mango. Na bloki. Ok, den e kaso aki nos ta ban usa nos bullet pa asina nos por, osea, meskla e mango huntu ku e Griekse yoghurt. E mango aki ta sabrosísimo. Yes! Anto natural pa e meskla bon nos mester pone un tiki awa tambe. Ta hiba un tiki awa, esei por ta nos no a bisa bo, pero e ta hiba un tiki awa tambe. Den e kaso aki nos ta pone awa pa asina nos por traha un semi pudin di mango. I tur huntu ta bai den nos bullet. No? Yes. Asina aki nos a traha e base di nos pudin. Anto awor bo mester di un glas naturalmente pa bo pone e dos cucharanan di chia. Atanan aki. Anto awor esaki nos ta mezcla hunto cu e chia. Bo a mira caba con el a forma manera un semi pudin. Anto nos ta mezcla hunto. Anto esaki ta bay den frigidel. Masha dushi mester ta. Anto bo ta mira con e chia aki ta bira diki manera un pudin. Masha masha dushi mes. Bon. Esaki nos ta ward'é den frishidèl pa un pa dos ora. Anto asina e ta bira, so e chia ta apsorbé e juice aki di mango ku nos a traha huntu ku yògert, anto asina e ta bira un pudin. I naturalmente despues di un par di minüt nos a bisa bo manera kisas mei ora, un ora, e loke ku bo ke bo bo por pone tambe anochi pa asina bo lanta meinta pa bo desayuná ku bo pudin, so esei tambe por. Asina ke ta bira. Awak, e ta bira, pasobra e chia ta apsorbé, den e kaso aki nos a usa yògert plain, pasobra esei tambe ta un opshon. Sea bo ta pone e yògert plain òf bo ta hasiel ku e mango manera nos a mustra bo. Awor, pa dekorá, uhum, pa dekorá, laga nos kue un kuchara limpi, anto nos ta ban mustra bo kon nos ta ban dekorá nos tremendo pudin awe. Aki banda nos ta pone un par di bloki di mango, kòrda ku nos a bisa bo e por ta strawberry, E por ta kiwi, e por ta tur. Sí? E almond kibrá chiki chiki chiki. Yes! Mi sa kaba kon bo boka ta kore awa, anto ku su rasenchi. E mango ta sòru pa e zut den e pudin aki. Meskos e rasenchi, pues bo no mester di suku pa e reseta aki. Anto si bo ta un gran fanátiko di suku, raw honey, bo ta pone honing den bo pudin, anto bo pudin ta kla, sea pa desayuno òf despues di un kuminda sabroso. Disfrutá di dje, purb'é, anto laga nos sa kon e reseta aki a smak.